00398360. Peak Uniform and Sports Center. Bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone. Asuguma yoka ebalire teburure. Ina guliangire kamera. Chinsa ga chioka yani chiangire. Nga kieke bono neliro balibe nobo tunabuka nabwata ga kinyombali. Mugaka misati. Ka kiobo tunabwata bosini ninga siara bwakure. Ka ibona ngosora ngainande nkorusyo botubonde. Ka omugondo okorara bosa. Mungina. Yangu na chaiga. Toba na wasiwasi. Yogondro. Imeduka ya Enokem. Chinyake chichonsi pi. Utatakiriri na gweli. Chinsaga tocheka pechi esuguma. Chionzi? Ya. Duka kieye? Enokem agrofet. Nubuye boko topu. Mboro. Nakikwa yoroka? Enokem agrofet. Enokem agrofet. Nabante. Obo tuwabonzi no obo gotoka. Tambuli chichonsi pi no jire. Yombo mintu. Maiba gotoka. Kwanda maya. Bosongo yeto mata. Bosongo nsa. Njena achire ayemo mongina malisa. Njetikama nyako chikora kore yoko chombe asenge ncho. Chombe chito na anyorenga ama yoko nongo ya nyorabo. Enokem. Minyoka. Anga waikire. Sokele keke ga mugaka. Gakimbu yamono sana. Mugaka misati. Ondeta naliyobo tubwe chinsaga. Tindaka tekonya. Eti chiabo. Eri peinene. Raisi. Bana mubuko. Gono nchana manganyara kogora. Aye bakwa afodi. Mugaka misati ndeta naliyo spinach. Iko bana lira baliane. Wasa kutora wasi ende sinali chinsaka chao chiangire gaiga. Ira baba gopima. Bako tingi kifata niko sime kuoro. Kwabeko ibintu byakoraki. Yasa seria. Kakiti gaminyoke. Whatever Enokem agrofet. Mugaka misati. Ondeta naliyo spinach. Okorabosongo togoita bwango minyoka chogonsa. Namaine ayirira natalira eduka ya Enokem emiryo mu cyobusongo eriko enyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora emiryo mu cyo Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society eyirange na Market Plaza Gusii naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukali ya Karukiru Falcon Petrol Station. Bono niko bachakira rusagi rw'aborondorogia imiye Chinsa kiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem agrovet one harvest at a time. Chinsa ni Isato chewa numaragu mwanchi umurigana kene kukualigania SMS ya mwangana mayanya roku manyigati ya ritu wabereta kukualiganiria kurasema ambia ya lenge ntambe ka Chinsa chika bono chewa numaragoba litukaliganiria Jumaine stariki 14 bono umutinyo gatano umwaka wechiri buberenda meronge berene na manga bereka ukolekana ngayo asiri bwango chiko kumanyia na kugosansamuranira unabaliki wetu bayasangererie immenesiko yorogongo rogusi na mange habereka ukolekana nyirabono chinga kechenke ya moniga gendrete nebiriro kubwate kana unabantu bari bayikasenkeyo na kwa niko kwana no mugaka bwenka gabwasa ona umure ko chiasemete ya yeme na kubeto moyo abantu abubata mu mugako ini gasiri kumabwaye getukekyo ngosabo koliyo bose ekekolekyo niko kagendrete kutukwana abanyanyimbo abensemeria ya kiumbu na mangana manga gendrete koleka no mwancho murigereria ai wontoje kumurekera sobo ime ane monekero mugaka yo magendrete koligyo murugyoye oyibona utamana kumutigera abana ningana yobo ichanya gendrete kumurekero mwancho murigereria na manga gendrete koleka na ayubuna Ndizi TV to gendrete kumurekera sobo ime na ko neki buna kumanyitorekera tuanya rase message ya mangana majya inyira wana bokonyara gotokoretse nambaye mo ngase bali tokonyara kumanyibuna gendrete koleka na sama merania sorgongo ane mono ama merania kuza awards
Katote ya kuza wadza mwancho muligereria aiga no kunyara gotokora abanyangongo asogotwakire kuri yaho ne mona so kunyara kulikiria ta KUZA litakuza KUZA litakuza mwancho muligereria gotuma gocha se namba eyemo isano nemo enoti eyemo kulikiria takuza KUZA gotuma gocha se namba eyemo isano nemo enoti eyemo 15601 oteme ujumbe litakuza nyirabono turi wakana kende gyonsi asoko nyara gotwakire kura buna Ndizi TV eliko batse nambe yemo anemono kilibwanje tego tengera ge kumanya buna gwatekana ekero tokuyenyora somese ito yamangana majya igokondolikereta gari ya SMS okolikereta kuza KUZA litakuza otomogo cha 15601 ngalibono onyare gotochora asensembeli ya favorite TV station onyare gotochora nyirabono tulikuna cho kende gense tuliwakana kende gyonsi nonya nesomoni moncho mulgiribono Isato chabona botuko ngwaliga ntumanya senjere boy kiranu gendra gotobwati nsembeli mtandao nsembeli ya Facebook na bogotanya na Ndizi TV News Digital na wega nsembeli ya YouTube na bogotanya na Ndizi TV News tobase kweba gotobwati wetrase website yetu na butambe www.ndizi.net onyara konyara yomunanda manga senjere yoboy kiranu tokobwatira nere goetira somo no boy manyirinika kuru kwa Lydia Mose kera klipetu nira mokira akoene kichibi chamunde kichawo ikere ase margoba jabondi tangane kiemo chona mangana ya senjira yoko ya chuta igopaka goikera bonega mongino yone tindamonyora asaberete so abo twajira otei omwanchi onasore koranchira nabana batinko nyara ko barende kinekero ky'umusacho yo mukuru ase wodi ya Bugisoro mu rugeni ganganya na kumutigera abana batano sinyona kyako barenda ba murigiri taramonyora Usikuche hospitali ni kutipu na sichalipwa pesa. Obokolere bwabo satwakana abanyagetari kurwase nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ni ko barokura ko cyesa barwaire ntoli ko babwenege ko gera ntuntura akanwa ati ko murigera dinani waragege mu betete umuyo ngo bamugongo bamu betete umuyo abanyanyimbo kurwase nse moja keumbu niko bagendrete no butukia somo sacho yo maitwe mambi ya rero nabantu batamanyire bamurangirwa cya semeteme nako moita mukaya mbere rarengi ko saba mu borya bana batigayire asa yo monanda mange saransweke bono twemanya senchira yo boy kiranireterana nchinkuru Vincent Onyancha mese mwana myeto gochaga kurwase wodi yebeno imeye county ya Kisii asoko barwe chinguru cyomulima cyomulira sege ka sensemeyo niko litokolera amenye bensemeyo banyara gotwali barasabene yabage kora wa no msebo wodi Steve Rika aneko mulekera ogo kubara we chinguru cyomulira Chinsa ase wodi yo niko chinga ke cyomo msebo wodi Steve Rika bereka gotyabuna machikoneka na Chinsa ango bekuru cyomuliro egenda tabereki roka ne korin maga amagendro sensemeyo kati abwate no bekera na semeyo amona amenye bensemeyo niko batebere buna hagati yo boncheri ngati ebintu bigendera tokotikara maigase wodi ebino anamona soko bara wechinguru cyomuriro buno tokumanyigwano muri Kitondemo Steven Baraza ya bene niko yarigani gwensema sublocation ya Kavusi imea ibeno baraza yarigani ne kiombegi ya Kenya Power abwasaba kwani korwa Chinsemo au baikirana gati yabo omo MCO ibeno ward Steven Arika patia wageni tuwe mkie engana yari gokwanerwa ne yachinguru cyomo rensemeyo abwasaba nyiberere mechando babwate gati yabo Chinsemo chinde utatwara chinguru cyomorero. Unajua mambo ya hii moto kama unaongea kuanza kwa matano. Nyinyi mnalia. Si mtu yeje watu hapa kutuazumoma. Moto huko wakona. Alafu hata sisi tuchunge hata sisi tulamike pia wanalalamika. Ikawa naye mnaende kukwenda kwa Steve. Steve tala tuomoro hai. Nje moto naye ngora mono. Steve tuomoro. Ikawa na awange tuomoro na ndo hapo miaka 10. Mugati sio ngako yoro kama na yebiama tola nyora mpuki motora abega nada antukata omo mwana wodo otore tuwa o majera hapo ya mata wanaenda ikeno na wanaenda ndo wanaenda musibu kutare na mimi tenige humacho watu mwanamoke tutu tukikira mugandi ami yoketo manyi mna watu wa majevi
mbiyamo tingira kuone mangana ensemo ya KPLC niwe yaichanire ng'ane chi transformer cy'umuriro gusarika ensemo yu ya Kabusi asekerengo kya igoro ase baboririe abamenyi ko babarendi abaebe chi transformer ekyo amona gwako roboti asamenyi bakoiva umuriro. Wanaweza pita through your member of parliament, yule mheshimiwa ambaye mumekuwa nayo hii wakati wote akona jukumu na akona responsibility kuangalia kwamba Kabusi chini na juu hakuna stima. Alete hiyo kitu, apeleke parliament, apatiwe pesa, akuje kwa Kenya Power, tumfanyie design, tumpatie estimate, pesa ikilipwa tukuje tuweke stima. Lakini mnaona watu tu wanaharibu, mnasema hiyo ni kazi ya Kenya Power. Kenya Power ndio tutaenda talos, lakini kijiji yenu, constituency yenu hamutaendelea kama hamutachunga ile maendeleo ambayo serikali inaleta. Si niliwaambia hii transformer hizi stima inaletwa na government. Kwa hivyo wakati mnaacha inaharibika, hamutaki ile maendeleo ya serikali, sio ya Kenya Power, ile ya serikali. Omo MCA Steve Arika na nekiabuno kubwatirana ngo chikovao kati ya barayamo na Kenya Power iliyoko ene kyomo chando bwe chinguru cyomuriro onyarire kurigererigwa gusoro ekyagere stima abantu kare batito bakatija chingo ikagereka turumbukira gari ebarase yetwanjenta na ndeko tereto mochi no mwesisi ebarase ende etegende geturubo ubo kinyo na tokale barase ndero Epara mwana tebe tangani Kabusi mata mwinage ndari kendo ikarangangia kitoigoro. Epara nere kone gweta ali Kabusi rugoro na tebe tubo gandi abantu batayunga mbanje techeto rose epara rose ubu. Mata ali tari kinko bimoto tonete twa kera batata bande. Eti ungwete takatego. Uikato chenji ugodi yeto. Koripoteria Ndizi TV kurensemo ya Kabusi gotoka Imeibeno Ward ebunge Nyaribari chache county ya Kisii elietariane Ndemo Steven. Mbia mono omurikito Ndemo Steven asoro bochurwa century yoboikirano gotigana yobono mwancho omurigereria omusacho yomokuru wa Sekenyero Kiramba se ward ya Bugisere kigotoka se bunge ya Kitujaje South Meye county ya Kisii mbirare ko bwatikana no murugyo yakorokana ko nganya kurwa senkayaye na kumutigero omwana omokena boigana abana bande batano omusacho ya Serieta James oyeyo niga gote yabuna wekira boni go muchando mono konyara korera abana abo asa bodre murugyo yakonyara koira na senkeri bagendere kubwatira na soko nyara korera abana niko chinga gechagote yabuna otemire kurugyo murugyo kase so baso kwende kraboni gata robot renderwense na kogania sara nyarukire na senkaya yikubwatirana niko chinga kecha nyaregote abuna umuchando moneno kulinda abana abo engana atebire guchikomabero muzigo omulitobu na tokumanyirwa no mulikito dipona asanya igopaka goikera bonega mongino yone tindamonyora asa aberete so abo twajiro oteyo obogimo bugotwara ebituno nebitongo maiga yogotaiwana chimemegatiye amate ya James oyeyo Omusubati Sara kwambuka kurwa Sekenyero Kiramba. Iwe utoke miesa location ya Bigege imeye wodi ya Bugisero. Nigemoirire to musubati konganya asike kimeti nyebere bono atamanyire asale. Abana agitenga tema kumukane kana ruwe kanisa tigatigire kanse. Egera tukwa ni mara kwa mangana hiyo. Ono ndakamiri akagenda akaburi misika akagenda. Kamanya nkuya nali. Paka bone mitinyebere yali ntanya komoro na ndi ndanya kumuyiku. Mwana one narurwete nkagaiga matukara etirange mitie nyebere tutana komorora enke abana go bachandegete tukumeti na kitago kora abana ko enda bali kisukuru ndetayo oyo noru muchakano bwenganeye ekera ika omwana rurwadete utakeire amaliogo ngwana ntwaje koigwana bya tukabachanake utuwa bachana ngasoka ngagende gasi kuna igase namutiga ngaigwa nga onganyire karona igete Chinsa isane mu cyabo tuko kurwa sanga kolemera mu ya boda boda ali mu cyobo songo maega yaye e amateye nigo yakoriro mukya kurinde tibaranyora ngere yaye bona kurwe na abeire gingo muligia na reporteri police tuabe to kuna komuligi gocha pake gaikatara 24 ngaenda DCI obosongo wakatema kumuturage taika muisaro lekante around kigogi unenterejemo yokolera abana buna baiboli
nigo musubati Sara atigete umwana maega omoke uyubona otegete oburendi bwange omong'ina oyone egento mono gekora ngomorigi nemirimo tubwate yokurenda abana tubwate omwana ore grade 7 na naro omoke pi bono yore challenge bwate miaka eno ore play group esukuru onaro ganetingina mono bono challenge asere nene omwana ngakitokomorera ginga kinkomorera gingomoririe ndagera aragire gingorie esukuru fees yaye ne yabana abaiga bande no mwana makaya wana bwate bakongune inje wana ingochi kumuigo esukuru moire na ndenje kumuoya na mocho wana miaka yetu yaeli tigacha akonyo mwana makere ndagane yawe sina kina byoke Amateyo nigo yabere no kolemara okonene goika bono kubwatekana no mukyoye omonene guchese amate yaye ngaro omonto bwo mukisana ase emerimo yaye nagikiagere twasukiri abantu abaikiri ase twabaikiri bono igekerata iya ebinto nebinge sana bono bibwate omujana ekerero kia bene ekikere kyo moichano anene guchese serikali naboigo asomo subati Sara no kuirana ase amate yaye na koroisia amang'anaria abeteka gusarika egati yaye no mugakoye bono goikera bona communication ende yonsi ngwano kindi kyonsi nere kurwa ase family ase mitinyi yebere muntu tayo bagukwana nere muntu yagwakera simi muntu yo wada information ende yonsi ere igoro yaye bono ntuma itinga moyale igakwete muntu yo manyete enkagere busondete ayo abana bano bachi school nkege yo muteta nasabire naki serikali onde bwese ora morora amubwatisi amoreta ndete yo mukuno tocho kukwana mangana yege nkage ito ga tumanyi ngoro momoki ngelinga ase bararore omong'ina oyo no gusara kwambuka aminga tigaba motebi achenka amagana yeli omananko barenge anda abantu bakwana era monda yo kumuaka monda yo kumurwania tigairaneka Hiko ripotele getaseni kia onambe ya mokia Ndizi TV kurua seke nyorokie ramba utoke miesa blocation ya bigege miye wodi ya bugisero elitere nenkuru kwa dipon asanya Biamono mulikito dipo na sanya sorobocho rwa senchira jobo ikirano gotigana yubono mwancho mulikito gendere kumulikira igoro yamangana yenkani gobono omusacho yomo aserieta David Irina mabeja uyo manyakante buna jomo uyubo igoro mwagachi nyomba asemambi yaraba gakomera na makwere aye asenka yaye yegotebekana buno musacho yo ni gomera na makwere aye maiga yoko baira bana baje skuru ekerera nankani gabantu bero mubwato ikasenka yaye mambi yarango Chinsa ibirine nusuchi alero mambia chinga kechi abantu banyaro murugyo ya senkeyo abwase banga bamuburiye kayo mugaka bwenkare uyibona abamanyibuna ngo batagete ko ganga batete ko gamba amonere ngaga yaye ni go mugako yo Azata David Irina mabeja uyu mwana tabuna jomo abakago sonka eriko nyarago sangano muntu yikoga bwase kolende umugako somogeni uyu kasenke yaraga komotebyo musubati Liliani uyu Selinian jomo uyu rumurugyo nyagosira amanyara kubuligwa asukensema eribona banyali bagali yabene konyara kogamba amo no mugako ngo chinga kecho umuntu uyu amuburiyo mugako uyu konyara sko kya semete yaye ngasekerenga buna nemete batete komogolia maiga yo mugako ijomo konyara gusukano umuntu yuko kya semete me nigomera no montondoro abantu babere ngo chinga kechi abantu banyara ko musaga na semiti yime na kumubeto mu yoko ikagokwa nigo chinga kechi engani yabage ko ene kigwa maigaye amate yari gweta senseme yu ya romuga ko yo sereta David Irina mabaya kakurwa amanyenka kare metime maiga banta bo kraboni watramanye kanamba ibarenge na bolia na jigata ko mange banta ban kaibarwa ngoba toma ekerabata ko itomuga ko yo David Irina mabaya oyo mankante buna jomo nigo chinga kechi banyanyimbo kurwa sesene gya kyombo bagenre no butuki ngorojege kore kekere kraboni getramanyekana mbarabi barenge ende nasiki bamubeto muyo nakumuita obwa kimambi konya twaturira baba kwende skuru komenema konya batire skuru nanje konya nabukire aimo kananya kwa busa konya nakulire bana natenine kesiende konya naturira umwana oyo mukagende skuru mumurage tucha manya kumbuli bwakire ngwani no mono na mutahimbi ya mono ndabyo mugaka bumuchi oyo ngayole imandara moira neli konyobokire na ronta bibekero mwana cyanga mukobe guche school osoka manya kumubuli mugaka bwakire mutahimbi ya mono nayo mugaka bumuchi oyo mutabye mutabano nintagete gukwana naye Lydia mutayini nintagete gukwana naye manya kubata mo natene nororo mboli ngio teneneretega amatabi nginde nenerete tingwe weki mokukwa manya wantabi ya tigaye ngo tokukwana buna bagaka
matainji tando guchikoriga tukwana banda bakwana matabi tando guchiroroga batira janabe kero mwana chenga nakora omwana ontabi mami ngatani pop no mataiti mbwati tani pop sai omboli tadia ko wapi no mataita dino wale rugora se meterugoro dina mataita dino wale se meterugoro omwana otira guchiororo manyora no bateneine bali ngabantu babere namubole sasa tadi kwa kuna nani ntaigwa kuna wanaume wawili nama oirana namubole kwa nini unakasirika ntabi ule mtu anakuwa na tadi uko juu ule mtu ananitogonyera namubole anakutogonyera aje ati anasema kwacha kusumbua tadi ana tani pop Mtaibana anamubole sasa umerudi ntabi bana lina ngusire kitamba ko nyumba ke kambara ko mwana ngenda guchirugoro gali na ikireke ali mono goiga namanya kuigwa abantu bakominyokaniri ikori goika bana lirina nyora abantu bakominyokani goika ntarachi goika mata ali ase gitakere na igu bari meire mate ono muntu naika korora mpopo yororo goiga liri bana nkunya kobera nkunya kusiba mwana Nisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga muni amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obokori ubuya asaba kuri imbere mu babwata mazikanigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintuntu muno asebo igoba bwate kiri umucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanukerage mbabwate swimming pool azura ako pali buya kogendrete gusanga mu nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate wifi TV ngiya asokwe gokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mutandao onye kubwate umuyigonde bwansi umusangerekano wasura bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobwo toherera ubwigoro mono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwero leraya onsi aye wiko munyene twakire simi usego talira Chinsa mu chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Mpendwa msikilizaji ni na niko twere na sentonde ya kabire togosaba kwaberaso kubutoka kweli gyomoncho muligere togendrete nemesyo mangana Isato chabono butukuli tokerigere Jumaine nigabanyagetali korasa nyagetali ya Kisii Teaching and Referral Hospital babere bakogosere buna mbalgicho kogendra nemeremo yabo yanko bwateka nabona no kunyoroko wakano kwemeshara yabo gosengere yabo niko chinga kechibaro kurogo tinda gote yabuna maiga yoko nyorwa so wakano niko bara irekwera ninse obokorri bwabo nagote yabuna abatekera na semere mo chakeri tukuli yankyo ngano na yabatera gote yabuna gwikiraboni geserikali tere gukogani kwabo asebagendrete kwe murungano matokumanyogo no mulikito Sam Miyenda abanyagitari Chinasa County ya Kisii nigo besokire na kwe murunganiria amakongo bagwetera unawo takanwa emeshara yonsi naboigo asechingaki chibwenerete. Tumekuja hapa kama wauguzi wa Kisii County Government kuregister our grievances concerning the salary delay. Tumekuwa tukipata salary wakati siku zimeenda na hiyo sio mzuri kwa county government, and it has been a tendency that always there is salary delay. When we try to request them, the reason they don't give us. Imekuwa hali hatari sana. Mshahara mwaka huu tumepata mara moja. Mwezi wa Januari ilikuwa ni mshahara ya Disemba tukapata mwezi wa Januari. Gukwana nabarikia mangana ningo be murunganire ogotakini we birogo egatia yande ekike ko baita omoyo. Some of the challenges nurses are facing
We know that since this government came into place, no nurse has ever been promoted, no nurse has ever been gone to school, no nurse has ever been designated, no nurse in any capacity has never been enjoying any fruits of this government. So we want to send a signal to Our Excellency Simbarati that look at your government and see those reckless and lazy officers and kindly replace them with the officers who can work for the good of the people of Kisii and the Kisii County. And this one demoralized the healthcare workers of Kisii County government. You know, nurses, they are always on duty. They don't delay giving services. But the county government can delay paying salaries. The deductions in the banks, the pay, the loans, and the NHIF money is paid by 5th because we have never delayed in giving the services. Nigo bagocererie omogiro onyekerero kiabo tikego chikoigwe kana ase bako emocha serikali ya county. Sasa mahali imefika hii maneno ya kubembelezana, tumechoka kubembelezana mara sijui nini. Sasa tunawapea strike notice chairman na watu wa union ambao ni officials. Mahali imefika tumechoka, punda amechoka, tunataka kuweka mizigo chini tupumzike. We don't want to plead anymore, but it is a must that salaries is a right which is enshrined in the constitution. Ama namna gani? Kuanzia leo we have given this government the next 48 hours the salaries to reflect in our accounts. Failure to do so, then we will take further action and we may be compelled to withdraw our services forthwith. Every time that there is salary delay, we will be moving out to demonstrate. We want to tell the public, please, before you go to the hospital, inquire whether the healthcare workers, especially the nurses, have been paid. Usikuje hospitali ni kutipu na sichalipwa pesa. Bono nigo basabire omugavana wa Kisii County Mose Simbarati wekerania eira bariete ekero atianetigwe buna omugavana. The government ensure that we want to plead with our governor and the entire government that ensure your team works according to the manifesto that you gave us as the Kisii County health workers when you were sworn into office. Solidarity forever, for the union makes us strong. Kuripoteri haigeta seni Ndizi TV, nchenkoro kwa Sam Miyenda. Biamono mulikito Sam Miyenda sorobochurwa sentere jovo ekerano nyagatari yo munigate biro na togenda nyagatari ya kurwali atarakanwa talimangana. Na chinga kichiga chisukuru chigandra toko igurwani gobono kubori gokororo kurwa sabalimu abanane mu kurase county ya Nyamira ko ene kibuna abayiboli ngwanchira barabana bagende skuru chiskuru no nyemagega yo kunyoro ko igura asentunde yega niko chinga kichibate berubune county ya Nyamira tekunire ne toy gobono Chinsa muchinde asabalimu abanda banyarre kubori abayiboli bane kibuna abana bonsu bekire chiskuru eliko gendra sobwamo na masomo buno tokumanyigo no mulikito kurase county ya Nyamira Polkapa okara. Magega ya serikali kuradia bene ngachi sukuru chinyaraka bachiko igorua eikejeiga nigo chisukuru chinyingi kurega se county ya Nyamira chinyaraka bachiko igorua na igatia chiritu atalire niga balimu abanene kurase chisukuru echo batu ene kiringa abana bagendrete wikira na se chisukuru chigiri ligo chaka masomo limulioka abayibuli baito naba gusimo sipoli mubegete abana chisukuru ntole no gosese naende nabo tutakero kwa kiranya sai ngambu ya mano Gusii ndoranyora bisa binge wetera sengenjo yembulei nabo igo toire jisemi kobege ntekenene because abagusi no roche chindemero chetu chabere chinge umwalimu munene we skure yiga ya manyanya SDA asilita Samuel Abuga nigo akorera buna abana nigo bagendrete gwikira na skure yiga iligo chaka masomo limulioka asaba boli abayiboli barenga gotabana bo babonde bonse kubwatekana mo nembule ywe nyinge yatwa igende kolengana mo nera tebirete saleti bintu binge skuru yiga ko na sabana huka baringe gweta na wigone nyomba yake bara iyo kolengana mo nere yagende ko bagigotwara umucanda singa kentambe munango kwana iga chi asaba chinchera chiri abana bakogendere birasi na chicha embura ya asali yake lakini lende nko chiri pe atwale ngento chiri pe akorwe wiki eria abana
wetanie nusu ba report ne compound bale na bande njira bale na ende na nale batebia baibuli bali barojenga bana bagoika bayerere abana baikale ro bonspi mambito chake amatemo alito chaka ako chaka to chakire tamwe kana twachakire twigoire sukuru elinde mbanyorwa ogetobono nigaganirie serikali kwene kiminango segasegerere nganiyo na konyora lichiurira nyarako bali koirira abana gutwara watero chinga kibarase sukuru na nene chinga ki embura egotwa mbure yase emochanda tobwatara woka oyitu atebiria serikali ntokagerete nganeche tokonye tonyore permanent solution emochanda woka tobwata no ringa echo yemo eprokie yemo ngochera machacha igora senge injoliro baliro se yagachire neliro balire litabwata inibuya na endelire getare yageranga yacha igorora kinilende ngotu ntwangusete aigobono egento togo sabe serikali nga eto echibese na intutoro sicho iri permanent elie koruku flash toilets so tadi ndotwale omuchando yokogenderera oigo ase skuru ya Metamayo igo mwalimu munene bwa skuru yiga aseleta Ruben Nyauma asire buna amasomo niga chakiriri mulyoka ase arure segete gocha sabe buli kwene kibunangwa kana bale bisagwe bibi batungetie unenjire yemo yokoena kibuna amasomo ngo genderale nabo igo yairwo bulito amo no mwalimu munene bwa skuru ya menyenya omwalimu abuga mwalimu no akire no bali tayari abana buzu bataraja bonse negende kana twanyo fees na ayo de wakana tiga bateme no yogo ngubule baga ne fees inkenke egera abana baje skuru basome ekero mwana omusibeti obongo ikona rio mwana akogureka yorene nabona abatebia ababulinga tokonge inero yokenjira yokatora konya bagusi baito waseme bwego nigo bobwatu kirgo cha sabana kwene kibuna ngobe kabaromokia elio wekonya samatuko alebosio ogweta no gochora ekero mwana achorete nga rasima uikaete naendo malio naite lakini ekera akobo mungora kunya kubeke bitamiro takoraki tagweta igo bali bono bali gisukuru abe form 1 abe form 2 form 3 uso form 4 abe komokia oweta kororo gingo ripoteri getaseni kyo wanjete kia Ndizi TV kurugigase county ga Nyamira inche igonguru kwa Polycarp okara Biamono mulikito Polycarp okara sorobochirwa centre yobekirano kurwase county ya Nyamira gotikana yubono mwancho mulikito kumulekera samangana arengeta masomo amateye mobono kurwa asenka osekanyero kelekia material inani ikigotoka se wodi ya centro ni gobona bale no mogoka nemono maiga yo mwana wo yoberesi ko aseka kyo mwako gachage ikabona tanya ko ande class kelegia kendo so form 1 ejenko bwatekana no bole mwerwa na wigo no botaka bora asenke yo maiga yo moro kyo nyana okole skuru ya na okara matemwa yebya nigo yabe muchandre ko gendera na masomo kubwata kanabuna inginata ale kwenyara eliko nyara kumwere skuru agendera na masomaye umusamalio mu yaseli yetabono Douglas ogetonto mayikande una peta live kubwata na mone kanseli ya PEFAM yoe mukigetambo kira soko nyara gosiro mwana yule agendera na masomo na gosoa eskuru elibona agendere wekinia nigotokuma nyugoro bochirwa centre yobo ikirano mulikito juri kerubo amateyemo kurwase kinyoro kia matiero inani ase wodi ya basi centro nigo yechoro no mogoko monene maga yo mwana wa munyaruka asiri tadorkas kerubogenche airo skuru amona basamaria baya maga yo gokora amatemu yekerasi gisano na Isato umwako eta korende ngina kaburo chibesa cyo kumwire skuru Douglas ogetonto uyu aneno manyekaine buna better live niga sokya na kubwatira namone kanisa ya befa yokora wa mona pastor David Okengo eri kwene kebunno umwana nko gendare skuru egento kiabage gokorekana aseritkoria rero family bune yiga moroche ne family tari kwenyara ne family rinse kabisa bono better life ekereya renge gweta gwete kanisa peva kegotebanga umwana una batakire gokonyu ekagera baka ndora bagandigia tugacha bakagaiga injomo nyene najite baka ngarumochi ngarumwana tukamukora none shopping endagera kidogo ntwakorete 30 time chiwiki Isato chiaire gaibere wetero mochibunole nabona orayo ogokunwa engoro ekartwarenge se crusade iga toka mukutane karokorwa on Sunday morning we were invited to this family
to come and make a word of prayer. Aba mitono barenga se crusade. Krato cha to komere kesi kyo mwana oyo abero mulira sama tukamanga na nyasawa mokonyiro mugweniri. Tugatwara liyande mechi nkoro cheito amune timu ya pastor baraiga. Tugatebani ke turakora igaro mwana oyo nero ngwaye bobe petard. Tugatebega na tokora iko tukobeka namo. Tuligichibe sankenke omwana yagenda school. Kubwatakana na ngino mwana oyo Ivrini Nyaboke nigo mwana oyo arwalitenga kintambe kuru mwaka 2015 asama konda renge gotonya kuru somo beroe korende gwiku mwaka eta akairo nyagitari na kubwena mwana dori kaigo bairo kondwara kuru 2015 krandwara 2015 ya baira gocha kurwara ake ogende skuru kurwara ake ogende skuru krabweniro ende skuru ono ekare gete 2023 mwana ya karwara ngamwira nyamaje December na baba tukuruswa makonda manene paka ngeburi nganga inguche batiso mwana na batiso era takuno muntu muliri nonyo tigete kwende skuru kare krasi gisano nemo asengenche yoboroire nigerigetie asamatemu ye krasi gisano na Isato na kanyora max chimeibere ne 53 ne Isano na Isato korenda sengencho yokonyoroga kegwe familia yo tacheti kogendra ne chisemi gwe karitu koria rero kare chesto ekena ba koreta matemu ayebia ekera ayeta mwa ijese familia ana ni gondinse na gwate pesa na reko mugenderia se skuru mwana yone kera nyakonde nga mama ngire skuru ngamukani yaya ngamuti yaya kero ndachikunyara ne kosinda koire korengana no mwana yorenge na maliga yo mogoko niga kera better life bunambu ya mono ni kanisa ya befa asoko mokonya kogendera ne chisemi ngo akera aba pastor mbiyamana na better life kumwakera mbiyamana Isato sebakatu kyo baropo ngino mwana oyo boigo nigairaniria bunambuya na koboria abantu bomoyo bwo Onyancha komokonya sokwaga chenyumba asengencho eyo bamenyete nigo bagutwerwa amangana ego chinguru no mo bishop wekanise yu ya befa nyete nani nyumba ige gontwera gaki nani ndagira nyumba ni gasiengo ntaligetie konda nyora abana bane mbali gokoraki mbakuragira no gusaba kwana ngo sabanga ngo bakani ngano no kwiba mu basa kuiba tigandete ase kiringo nyorege kabana bana banyora ngakitware gokora tonyore obokonyi umungino oyo iga enyumba bwate nembe akonywe nonye na mabati elinde tomoroserie nyumba anyare komenya igo gusaba kwana ngoringa nare ko tware konyora nonye mbande iga bato basoime batokonye batobwatesi elinde umungino yanyare kwagachirwe nyumba nera amenye abe muna abande amateyu yarenge no mogoko monene amona abanyakenyoro nigo bamokobo mwanu yo gweka skuru ya sekondari ya Itumbe ase arachi gosomera ingo reporter ya egetaseni kya Ndizi TV eletariana Njuli Kerubo Miyamuno mulikito juri Kerubo asorobochi rwa senchero yobo ikirano monjo muliro gotikana ito mulekera lya kolekana isiko yoro nguru Gusii ikoli tukolia lero bona chebine merongebere baba gotiani gogebene bosio obwa magacha ali manene imiyo mu Nairobi ya magacha obwa State House ase omujigo jobo igomore wense ngati ali baikirana sense mena mona chebina omaneli just matha ko homa Chinsa mecho more wense ni gati beruna ogotiani go bona chebine merongebere ni ko bona kora konyara ko Kenya ogitinya na kwebina ase bigambiro nabigenchire mu yokonyara ko ikirania mangana lenge bwasiyora soko na chebine byabo chenga kichiruto niganyara komenta buna nigense mira chiko kinyo bokorya sense mu yebigambira ko boli bigambira ko nekimna ngwete na bira soko nyarwo ikirani na kubwatiri chiko asenchira ibonerete to accord Kenyans the full promise of our constitution. Each one of you must remain alive to Articles 10 and 159 of the Constitution, as well as the solemn oath you have taken today. Your devotion to these mandates and undertakings and your commitment to diligently serve the people of Kenya and to do justice to them without fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence, as I heard each and every one of you say, will make the difference between progress and failure, freedom and tyranny, and prosperity and destitution for the people of our beloved nation. Judges, ladies and gentlemen, and my good friends, advocates,
I wish you success as you embark on serving the people of Kenya. May their yearnings for freedom and justice inspire you to give your best. Na gotigana yono mwancho muligereria asiri tukulia rebono ensemirete netamangana yende mero tukulira mbaika bosi obwe committee eyubonete netamangana yende mero ase bunge bakora wanere Josh Nyamoko niko chinga kichubanya wanyara kumulekera igiro chinchira cyane ko Kenya amangana arenge tobonria ne muna sensemeria yende mero kolengana ne committee niko yanarege ko bolia chuwizara site netamangana yende mero baika bobisa akorwa chi county kone kibunango cha kabare ento tumia chinchira chekerero asokulikia mangane chindemero a chi county unanchira mayoko nyara okorobo tutukano barokana kwane kwa Chinsa muchinyinge anamona sokondro no kuliana ligwa amangana rengete amalimo. Chair the registry where we Joseph Lelmengit, member of parliament for Mkwen constituency. That in terms of the paper records we realized we are that in a problem of in our last meeting, Madam Secretary, we were told by the PS and the CS that you are all over the country. Actually, you are all over. You are doing Isiolo, you are doing in Mombasa, you are doing so many places. But I think the impression we are getting is that you are not able to do much. And why don't you focus? Why do you want to, do partial, implementation of this program instead of focusing on a few? I've seen a reduction of close to 245 million on the digitization of land records and processes, and a reduction of 5 number of land offices to be digitized. Does it mean the five offices, we have a difference of 245 million? Was it equivalent in relation to 5 offices that you have subtracted from digitization? The question that we are raising, our chair will have to answer some of them when he's pitching for you before the budget committee. So we need to be very, very careful that there is a flow. We asked for more money, that more money was given, and now there is a reduction. He went to Muranga and Isiolo, Honorable Chair, there were challenges, but as we visited those areas, we were able to fix the challenges that were keeping us not to progress in terms of digitization. So we are in Isiolo, Muranga is going live anytime. Chair, on behalf of our peers, I just came back from Mombasa to set the infrastructure, the logistics, to make sure that Mombasa is also given consideration in terms of digitization. We also have targets in Lamu, Tana River, among other areas. Na gotikana yono mwanchu muligeria ensemeria ye abanyakirobo sokuligeria mangana arengete obo chenu nigolitokolia lera kiombe kia aba governor asensemeria obo chenu wanyara komerana amo na abanyagetari gose clinical officers edukonyara kokwana chinchira chiranyare kuligerirwa sokonyara gotene nyumo girobo enekero kiriansemo ya clinical officers bagenda tokwe murungali na komoche serikali asokonyara gotsaigwa okogani kwabo kolengana abo bisabu kurwa sekiombe kinigo batigirete gote abuna serikali nigegendrete ko batiga maiga nigochinga kolengana na clinical officers bagandreta gote abuna ni gobanya konyara banyebori ya serikali kone kibananko bairechia allowance chiri bu 15 egento kolengana ne committee kurwase kyombe kiriki aba governor yateberunengana inige bonete kokwanirwa ne serikali ne gose national government boigotari serikali ye county. Negotiations today and the end by today. So this is a process that will be a give and take, where we give, where you take, where you give, we take. But at the end of it all, let us be guided by what Wazungu said, the end justifies the means. Collective bargaining agreement is not on the table because it does not exist. Recognition agreement is there, we recognize you, and that's why we are seated here. And we hope that now we can be able to set the parameters or which path do we have to walk through. Of course, we are cognizant to the fact that health is devolved
However, we still have remnants of issues that are operated or they are implemented from the national governments. We are two different governments that have same responsibility. And therefore, in our discussion today, just to assist my chair for labor, let us isolate the issues that have to do with the county government, the COG. Don't take us to the route where we have to handle issues that the CS Health and the ministry should be handling. Even if it has to do with the resources that are beyond the counties again, it becomes a national agenda, because again, the cake is usually from the top towards the bottom. So we should also be cognizant of that fact, because I know most of the issues we're discussing could be having monetary implications. But of course, there are plenty of them that are just goodwill. We don't need to have monetary implications. We can actually be able to resolve them even today. Your Excellencies, in Roiro Sub-County hospitals we speak now, there is a BSc clinic officer who is employed there and is earning 18,000 per month. There is another one in the same county earning 35,000. There is another one under UHC earning 50,000. There is another one in full pay. And in Kajiado County, my treasurer for the county contracted a multi-drug resistant TB at work. He had to be admitted in Nairobi Women's Hospital. And we had to contribute because Kajiado County does not have a comprehensive cover to cover him. So these are the pain points and these are the burdens we carry on our shoulders. That is why sometimes when you see us, sometimes we really get angry because we feel that you are not feeling, you're not feeling our pain. And yet our people are really suffering down there. Governor Mudomi, the CBA is on the table because we have been negotiating. We have negotiated 80%. What is remaining is about 80%. It's not actually something that can even take us more than 2 weeks if we have to sit and negotiate and with goodwill. Monchumuli bono gwikira buno yakiro musumali mangana Amayia century yo gwikira no asema goba ya bono bya muna soko nyara go choro gotengera Ndizi TV obwanso bwo Gusii na mangeto akwaligana tiko batakana nebiro nganchire nyakiro musumali gabwa century yo gwikira no inyiro na cheko gote bya buli tanga na boko nyara gotochora kobegetsenikyo na mbeyemo ane mono aso banyankongoli bwa kuza gwadza sama emerania manene asoko nyara go chora Ndizi TV ko ba abanyankonko nigo konyara gotwakere kure ya utali gwakana kende gionsi nyara SMS yo kulika toli gwakana kende gionsi toli kona chwano nyene somoni igokolie kaoso igokolika elietakuza KUZM onyara utumago cyose namba eyemo isano nemo enoti eyemo kolika elietakuza kuza KUZN onyara utumago cyose 15601 ogolika elietakuza utumago cyose 15601 nyara bono ekero kutumo jumbe ye toli wakanda kende gionse semeli ya Friday TV station onyara kolika buna Ndizi TV ngono onyara gotachora buna TV wanzitekima neibwanjete go tengere wantwakire kure yao azoko nyara gotokora abanyankongo asensemeli ya kuza ICT Awards mbye muno moncho muri gutumira nenga kende oriyo yoko jaretera goitera somo no boimanyereri gakoro kwa Lydia Mose kero kelipetena na mokirane kibuna chibi chamuli gicha goikire asenchere bonetiri tukolana ntomira ne gatsanga sobo matwaro bulgire buya literana nchenkro ko Vincent Onyancha.